to o stocman mae diolch yn dod yn yma blaen nhw'n top notch. Ti sôn am rhywbeth perffaith, mae'r tarwn yn gosfodi osod yn berffaith yn dydy. Mae heffar eithriadol yn i'r bunnau. Beirniad. Sy'n om yn edrych yn fanwl iawn. Mae'r tarwn yn berffaith, achos diolch yn... Dych chi weld nhw weithiau yn gormod o goes, ond mae'n berffaith. Mae'n berffaith, a mae'r hyd ti fod yn y top line a'r gwylod. Dim gormod o le tan y fe'n agos e. A mae'n gael eitha siwrn y lawr mae hefyd, wrth gwrs. Si, ben drawr Alban. Co-op, Tari Emsley. Chwarae teg. Fraeg o Aberhosan. A'i dad roedd y cwpan y Frenhines yn un sioe Smithfield. Lawer iawn o flynyddoedd yn ôl, diwedd y 90au, yr hen Harry Emsley. A ddech chi'n gweld efo Harry, be mae'n drygydd o fe hefyd. Mae ennill y fama yn eitha'n dod oedd. O ti, ffog wrando fel mochyn yn tatws mae'n dweud yn cael ei ddallt o. O'r chwarae teg iddo. Mae nhw'n gwybod beth i troi anifeiliad a allan. A mae hwnna'n bicsiwr o darwyd ydy. Wedi fagu yng Nghymru. Gwr yn y busnes ceir, dwi'n meddwl. Oedd ag e. E, gan o. Lawr yn Sir Fynwy. Whisky Infinity. Ie. Ydy enw'r tarw. A wedyn mae'r tarw wedi dod mewn nawr. Gyda'r Olfords i weld lle fydda nhw'n aros. Mae'n debyg mae fe oedd y Cil Wobr yn gystadlaethau'r teirw. A gyda o'n mynd i giro'r heffer y beidio. Yna os fawr yn y fan i, ond yn sicr y bencampwriaeth yma yn un o'r rhai mwyaf anodd yn y dydd, swn i'n meddwl i'r beirniad, ond yna li o wartheg limousin eithriadol o'i flaen o heddiw. Ynddi, mae'n anodd pan ydych chi'n trio gwahaniaethu rhwng ddau anifel berffaith. Be ydych chi'n edrych am? A gynnu gweld ar y rhaglen fan hyn bod Harry efo'r tarw, tarw bedwar oed, mae'n dweud ar y diwedd, for sale. So dwi'n siŵr mi geitho un y ddau yn dod ato wedi diwedd yr cyniadau. Wel, dwi wedi bod y gylyfraint o fod ar ei ffarm, mae gynno wartheg eithriadol o ddawr y teg. Mae'n prynu heffro bob blwyddyn, yn y cannoedd ohonyn nhw'n rhoi tarw o'i gwerthu nhw wedi lloia, ti'n bod. Ie, ie. A mae'n rhoi da. Prynu llawer iawn o fferm yng Nghymru, Sandylands, ynddo. O, ie, ie. A mae'n werthu gweld nhw ar y teg. Mae'n gwybod siw mae trin... A fe siw wrth i fod, a o'n sychu lyged. Cradur. Ac ar fi ni defel un, wyt ti'n meddwl, mae hi heffer sy'n mynd ar Cil Wobr. Ie. Mae'n heffer dda. Ie. Da iawn. Roedd da iawn i'r bryd limousins am ddau ni fel yna. Ti'n gweld y boes mae ar ôl un i sy'n gael ti. Ti'n bod sam cythfel canu'n agos i ddyn nhw. Na. Falch o'i gilydd. Na ni te. Y tarw neu ar yr anifer sy'n wedi dod bellau i'r sioe mae'n siŵr gen i. Ia, siŵr. Lawr o'r topi'r Alban yn mynd â pencampwriaeth y limousins. Ac mae bydd y bryd yma'n berig. O hyn i ddiwedd yr wythnos y fyd yn bydd y cystadleuthau eraill. O, yn sicr. Mi fydd Harry yn cael o allan eto. Dwi'n sicr, mi fydd o, ie, fel ydych chi'n dweud, mi fydd o, mi fydd o'n ennill eto. Wel, diolch i ti Richard a llongyfyrchiadau mawr y teulu a chdi pan dawch tymor chi ar y sioe mae'n dweud. Diolch yn fawr a diolch am eich cyfraniau chi i byd y bif ar defed yng Nghymru. Diolch fawr iawn. Wel, unwen fach, llongyfyrchiadau mawr iawn ar ennill pencampwriaeth y limbs yma, ynddo. Diolch yn fawr. Wel, gwych a gweud y gwir, ynddo. Thank you, diolch yn fawr. A tarw Cymraeg yfyd? Ie, ie, ond ti wedi mynd efo'r Alban i wella fod olaf yn ôl i Gymru wedyn. Wel, awn i mi ddweud yna. Awn i mi ddweud yna. Wel, mae'n bod yn amser hapus iawn efo chi mewn chydig o dro mae'r plentyn bach ynta. Ie, gan i roddeg diwrnod i fynd. Os e? Oes. So, gan i weld. Gobeithio bydd bob dim yn iawn fydden. Ei di'n ôl i'r Alban? Wel, ie, nad yw'r plan, achos dwi'n meddwl, fysa fe'n bech o logistical nightmare i fynd a trio mynd â babi adre o fan hyn, ond
Dwi'n gwybod. Sywet, gwneud na'r babi'n ar tarw. Ie, wel, o'n i'n mi adael yma. Na, da iawn. Diolch yn fawr ychydig. Gwych, ti'n teimlo dda a pawb yn iawn. Iawn, gret. Mae'n hyfryd y weld ti yma. Diolch yn fawr. 8 mlynedd os pan oeddwn i yn y sefyllfa yma ddatha. Efo Veronica. Dew. Arferchol. Diolch yn fawr. Ie, gair y Harry. Well done, Harry. Thank you, Di. Thank you. When I saw you jumping up in the air, I near knew you were so fit. No, it's a good story, a Welsh bull. Lovely. To claim a Welsh championship. But we said that in the beginning, you know, this one. Welsh bull, brought down by a Scotsman to a Welsh show. A Celtic story. Thank you very much. Diolch yn fawr. Cheers. Good. Pob lwc.